Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Murigereria Wensoko TV ngukwa ni kuranonsia sura sobotko bwa bono botko bwe 15 na rimwe mutinyo karo mwaka bwe chile fuibere 25 na rimwe nukugera kwa ndibuna kwa gendere bya seri tukorigimana boy gono gendere teko keremiro birionsi Ensoko TV na boy gotengere Ensoko TV kurwa bwaga kiete wikira boni gana ndichera giri chinsa isatu chia bono botko chi Afrika ya mochinga kyuka enyorama ya senchira yubwe kirana no basake baitu bayariganirie seri tukorigima irikwenekya ayenkwe manyore amange asobotko bwe gatosanga asobwamo wetera senchira yomotanda wekerera Facebook na bwe sesemu ya YouTube Ensoko TV na bya mawasiliano nigere noti sano na ibere sano na isatu isano na momara gatano mweri wika isatu na mononi gochiko yetupe nga kitugo chiko swatse kwani yetubo tukubwa boro no mogene ito nigamanyekere na Brian Machoka enga kitugo chiko ligere na kumurikira ya bwatikene chisemi asobo tukubwa igana moyo na mono asomurubiri ulio CBC usase nsemo yende tokora teba na CBE yo na tucho kwanda chaka gutuma amaburi ago gabwo gose alioraganie ko manyasi ubwagore asobwagare iguro yo murubiri yega OCBC tusanga sobwamo gochakara bono goika omwerio bari tukubatera na barabukone kina maliyogine chibicha nkogo chirara sinchira erendonge ngamo na Brian Chako yokuruko Barnabas amo na Felista Kabedi ereteriane Ishmael Mogere Sumu chakarobo tukuba bono bune nchiraye muyo kwene kibune bina asebigambiro byeri chiko nabo igonkwene kiebuna ebina nkoganyuna bire asubwango nabo igokorenda na koirani obwamate bono nige skuru ya Mediation Training Institute of East Africa MTI ya ruro boseme gochiase aborokiwa abagaya ni merongene erikuba beka angeba chikogaya ne bina asebinyoro nonye bare nyone na asebare asechobisi bagokore merimo amasoma yo aire tamatukatano ime skuru ya Kisii National School nigo araitwe nere Professor James Mangerere oyore umworokyo monene gwe skuru iyo ya MTI Africa ya mucha oyibo igo urwesegete gochiase abantu bonsi kubwatera obugayani koboko erinde gosegeta ukoigwana buno museketi wikiliforenge agotumanya asubwagari okobolia niko kuarurwe gochia asaba Kenya bonsi wateroboganyana koboko helikweneke buna ebina byabongoganyano bire asobwango abego batari gotumeka enibe nyinge eyemagiga yebina bire bikoirwa asebigambero byelichiko kodakana koirege kegetambe nabo igo oli okobugwa onyaragwa kana chibeza chinyenge eliko muisanekia olia omocheire wiki eno twalenge bosongo natogoja kero mwaka twabundisire jimedieta nimeronge ene ababono nabako siko bagiokonya kogayana karabantu bwate bitina balemo bitina yi family bitina biye kigasi na keregendo ene principal ya skuru ekoro kwa Getari secondary school na inchini na bino mwako mone sana asiri tukuri rero anyore certificate ya mediation na bere gai wiki yengima yankonyire sana kubwa mono bune principal ya tuar experience ono ninche benechi nguchinene anyo skills kinyinge ase bitina bibiri korwe community wogese skuru amone skuru na abana abarimu nabe nekinguru kinene ngoje kwanda koba kinko ba solution yenene kubwa mono na very prepared now very much nyende ndosie pia mediation group ase skuru yane nyawo nkonye bitina bibi abana bali abakabake Orengana na Professor James Mangerere oyoro masemia monene ase skuru y'abasemia gobogayani imiyorongorwa Afrika ya mocha gatabuna nerebuya asekero yomo kweneke buna kubwatera bara mangana yobogayani koboko itogoni kare y'abantu baminto dikamoko genda chikoti kwanza tema gokorobogayani una wana ntobwadi center kito bosongo gaiga na Kinyamira tobwade Kisii Mediation Center tobwade Nyamira Mediation Center na ichia person jabana wajiro gaiga Mr. Nyagosia na Mr. Nyangaya ejiniji center ya very established wana karobwate liomana liobolemo familia mangana succession liomana ejigasi ibinde bionsi leta liko kuminya ko chie ko leta kiagara bugayani obole bwango nande bukole ndo bwamate
Naboigo abanyakirogo korwa ase ebituo by'obogayani bya Kisii na Nyamira nigo babasemirie abakenya bonsi gotarira ebituo byabo elio banyore obokoreri bwa bwango. Victor Nyang'aya, chairman ya mediation Nyamira County Mediation Center era se center ya Nyamira town. Into abatangani gojake center Kenya ngima kurwarore jinde kama gojaga. Abantu ba embrace remediation. Ese tu ajagete center yeito 2025 tuagambire bina se center yeite binge bietane 20 igobono abantu bono bagoche abantu bamanyire no bagocha ekera ba etanire no bagoche center na abantu murembo wansire gocha sensemo ya marimo sensemo ye bitina bye megondo bitina bye cyombe kikoli kibanda cy'umuntu okoramana ogochana ebinte bike nduwende ko ndiko kuditwaje komenya ororo yaira nga kintambe nekibeza kinyinge abantu mwachamo mediator ne mediator igeko bakonya kugamba egero muiwane omurembobe asebinyoro Dola Nyamusi oyo mu babasaye bari bayegeiro bogayani nigo agotababuna obogayani mbabakonye gokiania amangano yogotana nonya na sabasaye bwase boigo akobasemia na barabwo begeiro bogayani elinde bobakonye asa matukali bosyo ironde no magoko asenyenje na nyara ribaga ryo kwegera ekosi ya mediation ni ingia ekiagera na somi guna manyire na kingo chikoreto muremba asa abantu bandi no bwa matobia asa abantu boigo ande buno musae ndoche na nsire kumanya wiya enjira turabeto go tackle issues to konyora ntuna basae mediation talina na baga kaboka as long as tubugate willing ko yakora no ani ntuna batoka yakora na indi na better way temine tina na baga kaboka ingo reporter en Soko TV kuraso bogatagati mo chibosonge county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Kurwase county ya Kisii na kuirana hase county ya Nairobi abaraibia kiama kia UPA nigo baruroko boria gochia sabasae kubwata chikura sobonge buna abakchikura na dio barachie gochora abaraibaria bukogania kwabo abaraiya bomirana n'abasabe county ya Nairobi amo na chiritie tare ni myomuchi yomuboganyo yomo asumuchi Nairobi nigo batebire matiangi na roiseine ko iro muraibwense Dr. William Samuel Ruto inkanaigo nigo bagoche kumusira ase obonge buno mosekeito Linet Nyambane agotumenya asobwe memono abasae basemigwe kubwata chikura asobonge erio kweyarigania asobochori bu mwaka bwechirubere 2025 okuo no kuboria kurwa ase abarai na abasae bekiama kia UPA abo bakora egeikaro imeyo mucho Nairobi ase bakwanira chinchira bagochia gwekinia gesiasa. Na kwa chama ya UPA tunaamini ya kwamba nguzo ya kila chama cha siasa hapa Kenya ni vijana. Chama cha UPA kinaweka vijana mbele kwa maneno yote ya ambayo inaambatana na chama. Chama cha UPA kinapanga kusimamisha vijana wengi sana katika uchaguzi ujao. Chama cha UPA kimeanzisha mikakati ya kuzindua kikundi cha vijana ambacho kitaendeleza kampeni na sera za chama mpaka mashinani. As you can see here today, we have had a very fruitful meeting with our county youths in Nairobi. These youths have come from all the 17 constituencies in Nairobi and quite a number of wards. The main aim for this meeting was to make sure we sensitize our youths and we train them and how to be prepared to the next coming election. We want to make sure we register a lot of members. We want to make sure these people sensitize youths and the general public to make sure that everybody has got a vote. We want to make sure that as we approach this election, we do something once. We are tired with this government, and the only thing we can do is to wake up very early in the morning, go to the ballot box, and make sure the current president goes home.
abasaya abo baikerana asensemeyo nigo batebire tibagokirie n'oborai boreo ase bono batianire gochia kwene kiankogenda borenka asobochori bore bosio. We are not happy with what is going on with the government and youth wamechoka sana na mambo ambayo yanaendelea. For that initiative we are continuing with other youths to confirm that tuko kadi na pia tunataka kumalizana na uongozi wa Kasongo. Meli ya Frederick Okengo Matiang'i kuingia State House imeng'oa nanga. You cannot stop an idea whose time has come. We have decided as youths that we are going to rally behind Dr. Fred Matiang'i because we saw what he did in the education sector. We saw what he did in the security sector. And most of the students here, 95% of them are university students. Right now, they are at risk of dropping out of universities because the education sector has collapsed. Nigo bono batebire, nigo bagochia kogenderera korandia enchiri y'abasaya kwerikia asobonge anene koba ababwatani be kiama ekio kia UPA. Igo twaigwananire ne bichana nga togende twerike, togende isiko totebia abantu banyare ko bakwerika. Einere gange nene yaito yoko baiga. Iya kabere twabatebiri banyare ko bakwerika ase chameye ase ngenche kere kwerikire. Nyore kere nomination yerabe totagete korigie bichana because aso bogambi wiko boyo mobo we a group ose e chama ya UPA egero nyare konyara nomination. You know, you realize we are not going to run away from the social platforms because that is where the campaign is going on most of the time. But we are also going to the ground. Some of us where we are, there have been centers where even youths are being registered in centers. Like at Kenyatta University, we have a center which is registering students, and you cannot imagine the queues that have been on that line registering to be voters from morning to evening, from Monday to Friday. This is the third week now. Abasaya mbanyara ko babago tebwanga nonye nabarabuna bakoimukie birogo bire elective seats that lazima banyare ko babago chorwa mbate biwanga na bakoimukie obo MCA na bakoimukie obo governor, even the presidency. Arenayo abarai be kiama kia UPA batebire nigo bare tayari kobwaterana nebyama byonsi byage siasa biribugochia komusira omoske Fred Matiang'i ase eganga yae yokorigia ekerogo kyoborai bwense. Koripoteria Ensoko TV eretariane Linet Nyambane. Arenayo mubaro monene bwa basaye nigo ebyego byabo byari usebyari meri nyanche na gusira murindo oyo nigo kubanyora ekero ebirengo byobutaka bikororekana ko bayigoro ase chinka cyabo imiyeke nyoro kya Kitaru ward ya Mekenenense moye bunge ya Burabwe county ya Nyamira nigo Joshua giswe Mogambi ebwateranitine kabago kyokorosia matabori abwa sendoto ya yokobo mu minyoki egenderete gusira kagosangara Ensoko TV nigo Joshua akobori onde oramu bwato koboko erio agenderera korigia engenengeni ya yokuminyoka nabo akorora buya buna humusa kyoitro Vincent Monda oba abakagusanga monere na kwarigania roboti rukobwati Nyasaye nasesene tine kyawo yokuminyoka awese na abete kingo bunyokera esukuru yeto ya Kenyoro Secondary School nyore libagelio nigongo ruge igangende ko rwanirire talent yani ninde no kwegene ndoto yani nabangonye timise abo bara abana be skuru bagocha bangagira amatafori ekere bafungire skuru nabo bagocha benyorere sabuni yabo okutali wancha kwabo bagocha kwaka amatafori mbabwate talent mbali neri bona batabwati ondo ko support yagera bachicha bacha kwaka amatafori etara yane aseskimu ya Kitaru imeye ward ya Mekenene ebunge ya Burabu ekaunti Nyamira nigonkonyarana nabasae abo bare no mukia bweshimonyo asogo sunyunta ekeba yokorosia matoboli eliokogendereria obugima bwabo anene mono chinga kicho obugima bwaro kanide kosereta kirama igoro aseke bagege kyabo ekyo kibwataraniti abasae batano na batatu abo naende baraba arokibwa bakoriya masomo ase chiskuru ne chinsemo ao nigo baire konda monagira kwambuka oreko oyo okobarera buna abana baye akingo tangi project yenengiya yagerire abana baito batari kuchugweswana niase obwari bwo bwabeire egekogera barubumberwete asokorigie besa yabo n'enguru yabo bono project yene ngotokonyere ekere bakire nabo bagokonya twasamba
twaoni naende round ende bacha naende baka na bakonya gwesukuma igaso bugima bwabo egerete mbaji kosoana na nechi gurubu chimbe echimoroche chigenderete. Joshua Gesibo Mugambi niga korwa sekenyoro giekerubo gietai nigo asomete na gukore class ge 12 asomwaka bwechiru 2019 korwa skuru ya Kenyoro. Joshua bwe miaka 24 nomonia choki chimbero egiata ngobinyoka naringe paka ni karicho nosi ama koirana kunende tinje tikonyoro ndugwensi ukombwata koboko kero twa ngwanza sports kununse naringe koira position 1 nango binyoka 10,000 5,000 3,000 na 1,500 dinero ne mirimo nango participate kurwe school twatira guchigoro na ira position 1 kero twikire uchie county abono no to kwanda twanyorane kiamererio kurende naringe kobaitani namba 2 nabo nango ira 1 ende kwanyoro yonde na ire namba 2 nani certificate kinango binyokera njire mbwate nyomba korwa karwete skuru na endebu nabo konyagokia endoto yaye yokoba munia chokio chire nguma ensengima nigekororekana gekwabuso no mulindo bwobotaka na kulimira gochinyanja gatigati nonyaka gotema eliokoroka asama meranio ao after na korete skuru 2019 2020 yango bwati na nende na joinite skuru ngonya bunyokera neba na link konyana kore form 4 ntwa bunyoketa na lienga kieli 2020 corona ya chirite konyara twikire twalinge twaga munyokire sub county twalinge kwande county na itire corona gachiga cha 2020 gachikira mabunyoka yo gatinira gabo korwabu na abire ngo bunyoka institute yangire ya train iriye ikire to kwanda bunango bunyoka tuguchi baika bandu kaba antibona enturigo koira sports korwabu na bunyokire ngachangara kwa moyo ono no ndege igana matobori nyanderete gwaka korende nyasali ngigongonya nindi nalingi kwirane talent yane. Joshua niga koboria onde kara mubwate okoboko elio agendereria kegwa kiaye yokominyoka nasiri obulemerwa bulenga sobo naboigo asire balia na barobo bakororekana ne kegwa yokominyoka je seito nincho mumuro monene itora abana batatu nincho monene omisiko bwati mumurowo nero mokogoti kogani kwa nyasali ngigongonya alingi gongonya nyoro muto kombwato kobaka se talent yane nigo nalinge kwenda ngonye familia yane engena ngenie mesenga nabana balindi baratuke Kenyoro gitu gwate talent bine yane nanje nimbe kingo bakonya chunje nabire ngakientambie ntaranyoro bokonyi kuri nenje ngo sabakina abanyore ningonye kiagire Kenyoro gitu oise kurigererie talent iyo abana abange mbanye bwate kwamboka oyoro kiribuna Joshua agwetoma sobugimobo nigo agosaba yamate elie konyara ensemeye etare nere munangerese terende nkarora tigamwe gasyo ko nkorere gasyo kwa kamatafori no turi nere lakini ngosaba ngagaki oyo obwate obokonyi gaki ankonyera omwana oyo egere etalent ya nere chikorerekana gaki egekogera otemire buna atemire osinyiru baka ikire koira na sama tabori gwaka nje moyo na tulie segasi no kwebetereri ngwebetereri korende ni nyore chance ye talent yane no mboni ga na bongo tigire gasi ese na ikire nyanda nchikunyukani ne talent yane na bana abande mbalege gatubwate gasi matafori aya sto gwaka mbaro baturine tia chikosi akitoko sabanga onde bwensi ori na bokonyi akonya abana abasuki bosyo na baro bache kwekonya guchibosia ekero Joshua agasaine kuriandire unendoto yaye ekunywera niga gusaba eserikali ebege kumongera mono bakagoika amasabume bunenchera yamo yokobali baga balia ebyegwa byabo byebisete gose byasoire chinde baime inche Vincent Monda na kuharikaniria ya Imeyen Soko TV korwa Kitaru ebunge ya Borabu county ya Nyamira. Asanse moyende magigaye kiombe kia Epra korale rigori ria mafuta gukina na boigo asentunda yende korale go keya rigori elio mokonyi bomrai bwense Professor Kidore Kindiki nigaerere bunani ge serikali agenderete kuriga chinchira chinde erigo keya rigori elio korwaselire bono ekiombe kia Epra nigo gia kineti rigori ria mafuta abwase petroli yeyerigwe wose yeyeretwe ase shilingi kiana nechi senti 35 na ibere na igo guchekoniwa shilingi 100 ya 95 na ibere ase alia ye diesel naro
bakiane tuwa shilingi 10 ne senti 21 ase bono around we shilingi 100 ne senti 53 chinga ke yetaya atigere shilingi 152 ne senti 53 maiga ya serikali gokiania kurwa gokiani VAT ya kurwa birengo bye 15 wika isano na isatu Linet Kemuto na roboti urwase obwagare. Omokonyi bomurai wense Profesa Kithure Kindiki ni gakoretaro ya erero asomo chorabai e kaunti ya Kilifi. Kindiki ni gaigere oburai bwa Kenya Kwanza asogotena no murai wense William Ruto asoko musira. Kindiki boigo ni gatogi omurai wense asekeria akeirigoriria maguta VAT asekerengo gie 15 goika isano na isato gocha saba Kenya bonsi. Tukienda mbele tunadhibiti hiyo bei ya mafuta, ndio gharama ya maisha tuweze kuidhibiti, wananchi wasiumie. Yesterday the president announced the reduction of value added tax by the government of Kenya from 16% to 8% to make sure that we manage and contain the price of fuel and make sure that our people are not hurt. Niseme. Na bado sio ati hapo ndio mwisho. Bado tuko na program na hata leo rais ameitana mkutano mwingine na wale wanaohusika. Tujue ni hatua gani ingine ambao tunaweza chukua ili tuteremshe hiyo bei hata zaidi ya mafuta, tuirudishe mahali ilikuwa ndio mwananchi asiumie. Kagokwana sensemo ya rabai ensemo ye bunge ya Kilifi. Kindiki ni gate babuna omongusana wechinse chaisiko gati ya USA na Iran asa gotebekana buna amaguta asiekeire mechinse mecho cha Barabu. Sasa mwezi wa pili kumekuwa na vita kule katika Ghuba la Uajemi ambapo tunatoa mafuta, na hiyo imehatarisha mambo ya kusambaza mafuta duniani kwa sababu kwa kufungwa kwa mahali ama mfereji ambao unatumika kusafirisha mafuta duniani. Na nchi nyingi sasa hivi zinajaribu kudhibiti hiyo hali ndio wananchi wengi wasiumie kwa sababu ya hiyo hali ya ambayo imesababishwa na vita baina ya Marekani na ile nchi ya Iran. Kindiki ni gobo igarie ira asaba na inchi buna ni gago cha kubagatira chinyomba chekerero buna chichiro chinyomba choboraro anena saboro kiwabe university no nyembari ya polytechnic. Hapa tuko na projects za manyumba ya bei nafuu, tuko na project inajenga masoko na inajenga hostels ama manyumba ya kukaa wanafunzi wetu wa university na tertiary institutions kama polytechnics. Na hii Kilifi County projects ambao tunatoa kwa housing fund ambao zinatengeneza manyumba ya bei nafuu, masoko ya kisasa kwa kina mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo, na vyumba vya kulala vya wanafunzi. Projects za Kilifi ni bilioni 22, 22 billion shillings in Kilifi County for markets, for affordable housing and for student accommodation kwa TVET zetu. Mimi sasa hivi leo asubuhi nimeanza kuweka msingi ambao utajengea Rabai Technical Training Institute vyumba 340. Ensoko TV Erietariane Linet Kemuto. Kiama kia ODM nio kia ruro kuboria gochase kiama kia UDA ase nyumo yabo ya siasa kwena na maskani gochase kiama kia ODM ase bairire buna chinkwana nchire chiabere chiko bwatu kwana barajaba na nebe kiama kia UDA echo chitari chindonge chinga kichubo igo digaba bwase rebe kiama ekibabo orige koba abatoereru na kubwatira na erio korenda ose eriko endererie merobirio ye kiama ekyo bwoba bonde bwensi botayo. We urge our party members in the areas where grassroots elections have not been concluded to exhaust the relevant internal disputes resolution mechanisms to reach an agreeable conclusion that will see the exercise completed so as
we can all get on the journey of building our party as we head into election year. 2, as part of the activation program, we shall be embarking on countrywide tours for a series of youth conventions aimed at rejuvenating, revamping and re-energizing the party. These activities will be held in 25 counties. We shall announce the other counties in due course. 3, our members and supporters should remain focused, steadfast, and continue keeping the fire of the party burning. We believe in the spirit of unity and togetherness, and we shall continue consulting with party members on the best ways to make our party bigger and greater. We want to assure our members and supporters that in the build-up to the general election, we shall conduct free and fair nominations, and there will be no sacred cows for any position sought. The National Secretariat shall soon be opening a portal for members to apply for all elective positions. 4, our relationship with our broad-based partners, UDA, the Central Committee noted with concern. UDA Party. The Central Committee noted with concern the goings on and the unwarranted public utterances by some senior officials of the UDA Party aimed at causing anxiety and disquiet among our members. As a party that believes in its principles, ideology, and the foundation on which it was founded, we demand respect from the UDA Party. 5, Kenyans are concerned about the increase in fuel prices. We know this is a global problem. While noting the government's efforts to mitigate the situation, we continue to push it to do more to cushion Kenyans from effects of the crisis. Asase moye nde humorigere ribwen Soko TV egakorokyo bosoku nigo kiane kiwari tikoria rero imeye kenyoro kianya matute wodi ya bugusere nsemo ye bunge ya kitutu cha Chesauta county ya Kisii ase abanyakenyoro besokia na komasero musacha yomo oyo bagakonie ngombe ya tikiritu chintakana magiga yo gusira gwatatu mwabo oyo kabiro mwana boda boda gekoreke nigo gia se gekoreke iga nigo gia tura abanyakenyoro ase nigo baje tura abanyakenyoro abo konye abo ase batebuna ende minonere konye ya chakire koniwa ebikoro byokoniwa kwa marimo ase abasaye nigo byaretire amakongu ase ebinyoro abo bono bachakire kwebwatania nokonywa kwa marwa umungwano oyo minto sire to ku Dominic niga renge member yito ya boda boda na igetaka bagagutumuka ase ingentete tuyimugete muno into abarundi bechu pigi tukabwata tukamugorera engombe eyo yairete singeru 38 yogo chikolenda abana ba domi kera twagorete ngombe na ndo tukanyora report kurumega rende muna ngombe ya onigu twatemire kunyugwati ngombe ngoiranero mutienyo 8 eyo egochagocha kurwaso mungwano yo cheto musibati inyomba na inde ntwatinete no nyobore mukanyora mungwano no nyara kanyora aliro bole masini ni kurumega kake kanyora ndo okoro bole makene na onyo kanyora tarayo kere rwasagwa tiro bole mubwae ndo imogete tukarwane segi ankongu na barundi ba boda boda konyora umane bw'umungwano oyo itonera nyoro bulimo abana baye bacha komenya ntwatenete ne chinguru chetu na boda boda moneke nyoro tukanyoro obulimo obwe twatere tubwo umungwano oyo sireta abana baye batenene babulende yeikere boniga umusibati oyo muka maremu onyori umusani oyo muchete nyomba naenda bimukire bangaire batete kuoni bulimo obwo ntumuna abarundi ba boda boda tuyimukire gukana gende kunge koba rasima tukane bulimo bumbuli kuoni twabogete mambi sana okonyi bugi baba Dominic yositete orengese member yetu stage ndumuna abanya boda boda mungwano jeto musubati yo nyomba no musubati otezigeti musubati yo bona kuri bakaba bakaba ekito tatikugani mungwano yande mwae anyoma ari mukungwa bikororo na era twari sabujage chekororo kana igumuko jagera toko monyora boda boda ni wajinguru chajo ko muboko liwo
twende bibo kanyori bibe bono twagwatiriria ndari n'abanyamatuta twagikeirie genteke twabwateni ayo komubonga kurwa paka tomosoki soba agende sobo lakini asinyo yiria ndari abana twanyora ngina byara no murweire twaitirira ngatigati kararenda abana na ndacenjie tabi twari gusaba mugakuri bakomboetie chai gaki atole chai goiko mutinyo nane arosiri musubati uye namba amutigire chai yo kini abana igere nari bogima bwa mabura acenjia asa abana abo kama liyo dango buyuni asikuru angalie chai go muchiono ayone abana bane bakure bari nimbugate sukari ona marware rugoroga njama rwa nchandire emonta ko rusiona nekenda kwati kuri kwanyona bayibiseire gesukunyu mabachire bonsi mondo tayo esukari eko ngimoka na gunse mondo tayo konkonya njeba abantu ba muntu bajita matanga kali batebete bankonya abantu ba muntu nabandike libaro no mobere kwengerire ngorerane nona mario walinta keiru muntu konkango ne anya saone njino bogima nkogura kinkonya webesa no ngabona gachugore kinde tinikogura kinde na mario wangogura njino bogima nkogura anya kori kendo mobere bwatanire bana banchandire kogenda amaru bona amaru na aranchandire Biamana soko chora soko TV boroso bwo mugusi na ase enseme yego mwanchu muririri nigo tokurekira igabwe turaragenda chiduka na nyuma yogo siumiri chiduka ningira ne abstract so ase nkwane tobutuko bwabona ase turachukwanira ayabwatikere ne chisemi mono murubirio OCBC babori agonsi chaka koyarigani kwira nande nkwira na nyuma yo mutimoko omoke